Qhov peb yuav nrhiav tau ces kuv nug nej ib los. Phau Vajluskub no tsis tau heev li no xwb, tag nrho phau Vajluskub no. Lub sij hawm rau kuv yuav muab Vajtswv txoj lus coj los qhia rau peb sawv daws sib coj kawm. Tej zaum nej xav tias ntshe xib hwb Tooj Phov tuaj ntshe yuav npaj tau ib yam zoo qab qab, tab sis tej zaum thaum muab rau los noj mas zaub tsuag xwb tsis muaj. Li cas los xij peem, tej zaum ho nej twb noj nqaij lawm xwb los kuv tseem muab cov niag nqaij haus xwb, nej noj noj nej twb kem plab tag kuv muaj thiab. Tab sis txawm li cas los kav liam, peb lam noj tias qub zaub los tej zaum tias cov laus tias noj qub zaub ces yeej mob plab, tab sis muaj qee zaus kuj tsis mob. Ua ntej uas peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus, kuv xav nug nej ob peb los ntej peb mam los kawm Vajtswv txoj lus. Peb Hmoob hais tias ib lub lwm tiam yog li muaj tsawg hnub. Xav kom nej teb na, qhov no mas ib lub lwm tiam muaj xya hnub. Xya hnub no peb puas paub tias xya hnub no, hnub ib mus txog hnub xya no nws zoo ib yam nkaus xwb los yam nkaus tej tsiaj txhu yuav muaj ib tug zoo nkauj, ib tug phem, ib tug nrab los zoo li cas? Qhov no mas kuv xav nug kom peb nkag siab xwb yom. Nej cov hluas los sis cov niam tsev, cov txiv tsev, xav kom nej teb, cov xib hwb thiab cov kev txwj laus mas xav kom nej txhob txwm teb, yog lawv teb tsis tau ces nej mam teb, nej yeej paub lawm. Xav kom nej teb tias yog xya hnub no puas, cov hnub ntawd zoo ib yam li tej tsiaj txhu zoo ib yam xwb los puas muaj tus phem tus zoo los sis muaj hnub phem hnub zoo na? Zoo ib yam xwb. Hnub xya tseem ceeb dua. Lwm tus ne, zoo ib yam xwb thiab los hnub xya tseem ceeb dua. Xav kom nej teb kom nrov. Yog li ntawd peb paub tias hnub xya tseem ceeb tshaj yom. Ua tsaug, sawv daws paub tias hnub xya hnub tseem ceeb tshaj. Yog li ntawd kuv yuav nug ib los ntxiv thiab. Yog li ntawd, peb cov tuaj pe hawm Vajtswv no, cov qhab ib vas nthiv lawm muaj tsawg leej, xav kom tsa tes tias ua kuv tau qhab vas nthiv, muaj tsawg leej? Ib, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, kaum, ib. Ho yog cov ho qhab hli ne ho muaj tsawg leej thiab? Qhab xyoo ne ho muaj tsawg leej thiab? Mas qhov no mas kuv xav kom peb paub na. Cia kuv no es kuv cia kuj yuav xwb peb pab vas, tab sis kuv xav kom peb paub no na yom. Mas hnub no kuv coj ib zaj tuaj qhia rau nej, peb sib cog kawm mas. Kuv xav tias peb cov tuaj no mas cov xib cov kev txwj laus thiaj paub, tab sis cov niam tsev txiv tsev sis cov tswv cuab mas cov paub yog cov tsawg tsawg. Kuv rau lub ntsiab hais tias lus nrhiav cov zaub mov yug sab ntsuj plig. Yog no peb mas peb niaj hnub nrhiav mas peb nrhiav yug cev nqaij tawv. Peb cev nqaij tawv mas peb paub tias ib hnub no peb noj tsawg pluag. Peb pluag, qee hnub tseem plaub tsib pluag thiab yog. Los yus tseem noj tau thiab os. Rau tias noj no tas yus tau tias pais noj tau kuv thiab no ces, tsaus hu tsis tau na, luag tej laus tias tsis noj los lam tuav diav, tsis lug los lam ntxi hniav, yuav tau noj me me kom lawv zoo siab. Ces plaub tsib pluag los yus kuj tseem nyob li xwb thiab, peb pluag los yus nyob li xwb thiab. Tab sis peb sab ntsuj plig ne, vim cas kuv tas kuv ho nug li ntawd? Xya hnub yus noj ib pluag, ib hlis yus noj ib pluag, ib xyoos tseem tsis tau noj ib pluag thiab. Peb puas yuag? tej nyuaj sab nyuaj twg. Cov hais txog qhov uas noj no mas cov niam tsev thiab cov hluas tsis paub, tab sis peb cov txiv tsev mas paub zoo yom. Peb cev nqaij tawv peb noj mas, peb cov txiv neej mas nyiam nyiam yos hav zoov mas tej zaum mas yoog txog ib ob hnub li. Kev yoog tshaib mas muaj peb zaug ho tshaib plab. Zaum thib ib mas tshaib tas yus kuj rov qab muaj zog, zaum thib ob tshaib tas kuj tseem muaj zog, zaum thib peb ces ib ce tshee na li lawm ntag na. Peb cov txiv tsev mas kuj peb yog zoo paub li, tab sis cov niam tsev thiab cov hluas lawv tsis tau paub zog, tsis tau yoog tshaib, muaj tus puav muab kab paub mas thiaj tias yuav tau nqa mov ib chim muab kab paub noj no, tab sis mas tsis tau yoog kawg. Es yog li ntawd peb yuav kawm hais tias peb yuav nrhiav zaub mov yug peb sab ntsuj plig, peb yuav nrhiav li cas? Yog nej muaj Vaj Lug Kub caw peb nthuav ua ke nyob rau Yaxayas. Yaxayas tshooj 35, nqi 3. Yaxayas tshooj 35 nqi 3. Yog leej twg nthuav tau peb nyeem ua ke ib nqis. Yaxayas tshooj 35 nqi 3. Yog leej twg nthuav tau peb nyeem ua ke, yog leej twg ho nthuav tsis tau tau no los cim lossis muab sau cia. Nws hais li no: Cia li txhawb txhais tes ua tsaug vias thiab hlub qhov rooj uas tshee na kom muaj zog tuaj. Peb thov Vajtswv. Ua koj tsaug Vajtswv ntuj, tus Tswv zoo siab tus Tswv. Mas yog li nqe Vaj Lug Kub no nws hais li ntawd. Tab sis mas yog tias, yog peb saib yog peb Hmoob mas yog tsaug lawm lossis ib tug yog ntog lawm no ces txhawb kom muaj zog ces txhais tau tias tsa xwb os. Nws yeej tseem tsis tau muaj zog li, tsuas sawv taus xwb los yeej mus tsis tau thiab. Yog peb mus saib tom Henplais, Henplais tshooj 12 nqi 12, mas nws ho hais meej zog: Yog li ntawd, koj txhais tes ua tsaug lawm, muab tsa ua hauj lwm. Ces peb Hmoob hais li cas? Lossis Nplog hais li cas? Tsis pum dej kais. Yog yus nyob li nyob xwb ces zoo nkaus li yus ua niag nus tuag tes tuag taw. Txhais tes yuav tsum tsa ua hauj lwm, ho lub hauv caug ua tsaug vias lawm yuav tsum caum es kom tes taw muag mus tau kev. Yog peb saib thaum uas tiam uas Yexus nyuam qhuav mus saum ntuj lawm es Yauhas Petus lawv niaj hnub mus tom lub tuam tsev, muaj ib tug neeg tuag tes tuag taw lawv niaj hnub coj tuaj nyob rau qhov rooj thov khawv, thov nyiaj. Ces thaum Yexus thiab thaum uas Yauhas thiab Petus nkawd mus txog, nws xav tias ntshe nws thov ntshe nkawd yuav muab nyiaj, tab sis nkawd tsis muab nyiaj. Petus nkawd tias, Koj cia li ntsia wb. Ces Petus ntsia tub tes, Koj cia li sawv tsees. Thaum nws sawv tsees ces nws cia li muaj zog los xwb yom. Ces qhov no ces qhov Vajtswv txhawb, ces thiaj muaj zog. Ces nws cia li zoo siab ces nkag lub tuam tsev ces mus hu nkauj qhuas Vajtswv. Yog no hnub no yog peb leej twg tsaug lawm, zoo li tus tuag tes tuag taw lawm, vim peb tu ncua, peb tsis tuaj pe Vajtswv, peb tsis muaj zaub mov yug peb sab ntsuj plig, ces peb tsaug li. Ces yus cia li tuaj los zoo nkaus txaj muag thiab os. Nej puas txaj muag yog rov qab ntev ntev rov qab tuaj, yam li cav qab mus tshiab tshiab cav rov qab txaj muag tsem tsawv. Yog peb txhob txaj muag peb tsev neeg thiab, peb txhob txaj muag, peb tuaj hauv no yog peb tuaj ua Vajtswv tsev, peb tuaj pe Vajtswv, peb tuaj kawm Vajtswv txoj lus, peb tuaj nrhiav cov zaub mov yug sab ntug plig. Peb tiam no peb nrhiav tsis pom los, tab sis peb yuav tsum tuaj rau peb tus Tswv. Tiam Mauxes mas lawv thiaj tau noj, tab sis lawv txawm tau noj los lawv qhov muag pom qhov ncauj tau noj los lawv tseem tawm tsam qee thiab. Peb yuav ib nqi nyob rau Yaxayas thiab, tshooj 35, peb mam mus txog rau Mauxes tiam. Yaxayas tshooj 35 nqi 1 mas nws hais li no, kuv yuav tsis nyeem los tab sis mas nej nthuav nej cov saib hais li cas. Kuv phau mas nws hais li no: Muaj dej nyob ntawm no, muaj mov ntawm no, muaj cawv txiv hmab, muaj mis nyuj. Nws hais li no, caw nej txhua tus los haus, tus muaj nyiaj los yuav, tus tsis muaj nyiaj los cia li los haus, pub dawb dawb xwb no na. Tab sis peb tuaj no peb tsis pom tias yog li no, mov nyob qhov twg, dej nyob qhov twg, cawv txiv hmab nyob qhov twg, peb tsis pom. Li tiam Mauxes, yog peb yuav nrhiav qhov twg thiaj tau? Peb yeej nrhiav tsis tau. Qhov peb yuav nrhiav tau ces kuv nug nej ib los, phau Vajluskub no tsis tau heev li no txog, tag nrho phau Vajluskub no tsis yog niam tsev txiv tsev, nej puas nco tias muaj ib nqi nyob qhov twg, tshooj twg nqi twg, hais li cas? Xav kom nej teb li nej nco. Cov hluas los xij, cov tub cav ntxhais los xij, cov niam tsev txiv tsev los xij. Kuv nco mas nyob rau Vajluskub tshooj no nqi no mas hais li no ntag, hais li ntawd. Kuv tsis tau hais tias kom nej hais kiag kuv nqi no, tab sis kuv xav kom nej paub hais tias Vajluskub. Txawm kuv nug nej, nej teb na peb thiaj li sib cog kawm thiaj nkag siab mas. Cas nej tsis teb mas? Yog nej tsis teb ces kuv yuav hais tuaj ces tej zaum kuv hais mas kuv muaj tej los mas raug nej kuj mob kawg thiab, tab sis tej los mas raug nej, nej ho yuav zoo siab. Zoo nkaus li ntaus muaj os. Tej tuaj yog ntau kiag yus tab sis yus ua zoo siab na ces yus zoo siab no tab sis tej mas ua li yus pov rhees no ces yus chim kiag. Vaj Lug Kub zoo ntawm no, nej zoo li cas kuv zoo li no. Kuv mloog lawv hais mas yog ntau yus mas yog tej zoo siab tab sis yog zoo siab mas koj txhob zoo siab ntsis yus ho yuav ntog tom qab thiab no, thaum ntog lawm mas sawv tsis tau. Ho yog los twg los ntau yus nrov poog no ces ua cas Vajtswv hais li ntawd ne? Los no peb txhob chim tias, o, xib hwb es tsom kuv cem xwb na. Kuv tsis paub tias hnub no nej ua dab tsi tom tsev na yog. Tab sis Vajtswv kom kuv npaj nqi no ces kuv hais nqi no xwb. Yog leej twg ua li ntawd yog tsis zoo no ces ywm zoo txhob ua li ces lub muaj tsis raug yus qhov phem os. Yog yus ua zoo mas lub muaj raug qhov zoo ub kuv twb ua lawm. Tab sis txhob ho zoo siab dhau thiab os, zoo siab dhau ces plam. Tej no poog no yog yus ua tsis zoo ces yus txhob ua. Yog ua li no ces peb nrhiav tau Vajtswv cov mov li peb. Tab sis ho mus tom tsev es xib hwb kev twb los tsom yog cem xwb ces tas li ces yus cia li tsis tuaj tsis tuaj tsis tuaj ces tab sis ntes tiag rov qab. Mas txhob li ntawd. Es kuv xav kom nej teb na, tas phau Vaj Lug Kub nej yuav tsum tau ib nqi na, tau ib los na. Zoo siab Vajtswv tsaug thiab ua koj tsaug mas koj tseem khaws tau los sib. Ces qhov no ntag los, qhov uas kuv nug nej tias peb yuav nrhiav cov mov sab ntsuj plig. Thaum koj khaws tsis tau ib nqi Vaj Lug Kub rau koj lub siab ces koj yeej muab tsis tau Vajtswv cov mov los yug sab ntsuj plig. Ces xav kom nej khaws cov mov los yug sab ntsuj plig. Es thaum peb tsis muaj Vaj Lug Kub los peb nyob tom hav zoov hav tsuag, kom peb thov Vajtswv tsaus ntuj mas hais tias, Ub, ntshe Vajtswv nyob tom tuam tsev, ub, ntshe Vajtswv nyob tom xib hwb, nyob tom kev txwj laug xwb. Vajtswv yeej nyob nrog peb, tab sis mas peb twb tsis yuav Vajtswv li na. Vajtswv los los wb thawb rau sab nraud ces Vajtswv yeej cas ncaj. Peb yuav tsum muaj Vajtswv txoj lus nyob hauv peb lub siab, ces thaum nyob hauv ces yog cov mov cawm peb txoj sia. Zoo li es nqi no nws thiaj hais tias muaj dej nyob qhov no, muaj mov nyob qhov no, muaj mis nyuj, muaj cawv txiv hmab, caw nej los yuav mus noj. Tus muaj nyiaj kuj muab nyiaj mus, tus tsis muaj nyiaj los noj dawb dawb, dawb dawb. Yog thaum peb nkag siab peb muaj cov zaub mov yug sab ntsuj plig lawm no ces yus zoo li no. Peb saib mus ntxiv mus nyob rau Vaj Lug Kub Tshiab yog Yauhas. Yauhas tshooj 14, Yauhas tshooj 4, nqi 13 14. Nqi no mas yog thaum peb muaj cov zaub mov noj qhuv vos rau peb sab ntsuj plig rau peb lub siab lub ntsws. Ces xav kom nej khaws cov no coj mus ua zaub mov yug sab ntsuj plig na. Yog li tiam ntawd Yexus los tshaj moo zoo, mas lub nroog Xamalis mas cov Yixalayees hais tias cov neeg mas cov neeg qias neeg no yog, mas noj zaub mov mas lawv yeej tsis koom tais diav, yeej tsis koom tsum li. Tab sis Yexus los ces Yexus ncaj qha yuav mus pem Kalilais teb chaws mas lug kev puag tod, rau qhov Xamalis teb chaws mas nyob ncaj ncaj. Tab sis mas haiv neeg tsis huv ces cov Yixalayees mas mus kev mas lug, tsis yog lub teb chaws hauv li lawm. Tab sis Yexus los ces Yexus qhia moo zoo ces Yexus coj Petus Yauhas lawv ncaj qha nroog Xamalis, tso ntawm lub qhov dej thaud uas Yakhauj lawv khawb cia, Yakhauj lawv tsiv tawm, tab tom hlub ntseg. Ces lawv tshaib plab, Yauhas Petus lawv tseem mus yuav mov tom txiab tom khw los noj. Yexus nyob ntawm lub qhov dej muaj ib tug poj niam Xamalis tuaj ce dej. Ces ce tau lub dej los ces Yexus thov tus poj niam Xamalis tias, Leej muam, thov koj ib qho dej kuv haus. Tiag tiag mas Yexus muab dej rau nws haus, tab sis mas Yexus yuav tsum xub thov dej ntawm tus poj niam ntawd ntej. Ces Yexus thov dej ces nws muab dej rau nws haus. Ces Yexus haus tas ces Yexus tias, Tus uas tuaj haus lub qhov dej no mas haus tas los ntxiv dua, haus tas los ntxiv dua mas yuav niaj hnub rov qab tuaj ce lub qhov dej no mus haus, tab sis mas haus los yeej rov ce dua. Yog koj paub tias tus uas tab tom thov dej ntawm koj haus yog leej twg es koj thov tus ntawd muab dej rau koj haus ces koj yuav tsis nqhis ib zaug ntxiv, koj yuav tsis tuaj ce lub qhov dej no lawm. Tab sis tus poj niam tsis nkag siab li. Ces Yexus thiaj tias, Yog li mas koj mus hu koj tus txiv tom tsev tuaj. Ces nws tias, Os, kuv twb tsis muaj txiv a. Yexus tias, Os, koj hais tias koj tsis muaj txiv yog kawg. Koj twb tsib tus txiv rau tus tam sim no, tab sis tus tam sim no los tsis yog koj tus txiv thiab os. Ces nws mam tsa hlo tias, Ua cas paub kuv lub neej zoo tag npaum ne? Ces mam paub tias, Os, yog Vajtswv tus tub tiag tiag. Ces nws mam ceeb nkaus thaum ntawd li. Cas cia li Yexus cia li paub tias nws muaj tsib tus txiv lawm, tus thib tsib los tseem tsis yog thiab no ces nws thiaj paub tias, Os, yog Vajtswv tus tub tiag tiag no. Ces Yexus thiaj mam hais tib npas tias, Yog li, yog leej twg haus cov dej kuv muab rau nws haus ces cov dej ntawd yuav txhawv hauv lub siab. Nej nyeem nqi 13 14, dej yuav txhawv hauv tus ntawd lub siab ces yuav coj mus pub rau lwm tus. Mas yog ntawm hnub no peb kawm, peb kawm puag saum Yaxayas tshooj 35, Qhib 3 los rau 55 los rau Khiavdim tshooj 16. Es yog li ntawd yog hnub no peb twb tau Vajtswv cov mov noj, tau cov dej haus, xav kom hnub no Vajtswv muab rau nej txhua tus. Es peb haus kom tsau lawm ces peb yuav faib rau lwm tus, lawv txawm peb faib lwm tus peb faib tau. Pom lawv muaj mob muaj nkeeg, pom lawv raug kev txom nyem los peb yuav piav Vajtswv zaj rau. Ces qhov no yog qhov txhawv mus rau lwm tus. Es peb thiaj yuav tau zoo mov noj tso, peb thiaj yuav muaj dej haus tsau, sab ntsuj plig peb thiaj yuav loj hlob los Vajtswv. Yog li peb kawm, nws hais meej meej li ntawd. Tab sis muaj ib nqi, nqi no mas yog yuav hais mas tsis paub tias nej zoo li cas. Kuv mas yog ib tug leej twg ntuas kuv zoo zoo, cov lus ntuas qhia kuv zoo zoo mas kuv khaws tsis laib li. Tab sis yog leej twg cem kuv ib los khib khib mas kuv khaws kiag tau los khib khib ntawd. Tab sis los khib khib mas kuv tsis yog khaws coj mus ua kev cawg kev chim rau tus ntawd. Kuv tias ua cas yog nws ces yuav mus hais kuv khib tag npaum no yog vim kuv ua phem li no li, yog li kuv yuav tsum hloov no na yom. Mas nqe Vajluskub no yuav hais na, es nej nthuav mus nyob rau uas Henplais tshooj 5 nqe 12 mas Vajtswv cem na. Yog peb tsis khib ces peb tsis muaj cov zaub mov yug sab ntsuj plig. Henplais tshooj 5 nqe 12 mas kuv yuav tsis nyeem tab sis kuv yuav cia li a tib npais nej mam nthuav hauv. Nws hais li no tias, nej cov ntawm ko na, tsim nyog nej twb yog cov yuav qhia lawm na, tab sis ua cas nej tseem yuav cia lwm tus maj mam qhia ib los zuj zus rau nej? Nej twb tsim nyog noj tau zaub mov ntxib lawm na, ua cas es nej tseem yuav haus mis xwb? Ces los no Vajtswv cem peb. Yog li peb twb ntseeg ntev ntev los ua cas peb tsis tau zaub mov noj, peb tseem noj tsis tau tej zaub mov ntxib li, es peb tseem noj tej nyuag zaub mov tseem haus kua mis xwb. Es peb cev nqaij tawv mas laus tab sis sab ntsuj plig zoo li tus me nyuam yaus. Ces nqe no yog nqe cem peb, cem koj cem kuv, es peb txhob ua li ntawd, es peb yuav tau xyaum noj zaub noj mov. Mas peb cov laus no mas peb yeej xav noj, tej tus mas xav noj kua txob rau kua txob ntsis, tab sis tej tus mas ho noj tsis tau ntsis, tej tus mas noj tau ntsev daw. Noj kua txob ntsis thiab noj ntsev daw mas haus dej ntau yom, tab sis tsau kav ntev zog na. Ho yog peb noj tsuag tsuag ces tsis kav ntev. Mas yog li peb yuav tau nrhiav cov zaub mov noj kom qab, kom daw ntsev, kom ntsim kua txob. Tsis paub tias nej txhua tus uas peb hnub no peb tuaj no, cov nkauj los ib yam li ntawd. Nej puas xav li ntawd thiab? Kuv mas, cov nkauj mas muaj ib co mas zoo nkaus li iab iab, muaj ib co zoo nkaus li qab qab zib, muaj ib co zoo nkaus li qaub qaub. Tab sis nkauj mas kuv xaiv kawm xwb os. Zaj twg iab los kuv tsis noj, zaj twg qaub los kuv tsis noj li thiab os nkauj. Mas vim li cas hais li ntawd, nws lub suab cov cov ces yeej kawm tsis laib li.